bete tebe mainana wariara nga ayatukau judeu nga wariari nga ne Moisés nga re mi kwasiare rare maramu yara nga nebe aputuna nga no peo ye ema nga nane ayatukau nga nenu aeramu nga hoye nga ayaupe Yate an yanerwarete ngara uraretea ia koye yui nga yaneko aeramu yane nga yukauka nganupe Jau nga yaupe aeramu nga pofa ita yupu nga rera wau piratu ngaupe aeramu piratu nga paranu pae ngaupe Ayete ne woriaremu judeu nga nupe Jau nga ngaupe Adia futare de poramo Jau yui nga ngaupe aeramu taito mainana woriara nga yemu nga te futat aeramu piratu nga jau ngaupe no Nere nuvite nga yenga nere wawagite nga aipo aere aikui Jau nga yeyui ngaupe aere yeyui nga no yengi futari nga nupe o meramu te nga I aeramu yeyui nga o yengi ema nga nupe aeramu piratu nga opore sagang mate nga re ma aeramu sipo nga no yengi Jau nga o yeupe Mani oko o yapupe ema wawa maraka hapo awarupi piratu nga maramu nepa wapupe imone vipurera nga mu ema yudeu nga nupe jipi nga nemino ibera nga imoema nga nupe jipi yeyui nga puka warupi para pasi nga oina maramu nepa wapupe para pasi nga futat amunavi pevara nga mamara neuka wariara nga re aputuna nga nete nga mamara neuka wariara nga re rakwe aporo yuka maefera nga veyuenu aeramu nga manau nga munepa nga muamam rakwe aeramu muntuna nga ua jau piratu nga upe Ejimia po moro munepawa pupewara nga Amu mukat ore Jau nga ngaupe aeramu piratu nga jau nga nupe Pefutate judeuremu peye wuriarete nga ye imue peye yupe Jau nga nupe piratu nga mainana wuriara nga kuapa futat Bere kwa upa mainana wuriara nga yeyui nga aeramu mpa nga rerua yerae Jau piratu nga o yeupe aeremu mutunu nga paramutaramu nga re aeremu nipo nga yau yeyui nga emut ore yau nipo nga ye Jau piratu nga o yeupe aere mainana wariara nga fuakaramu nga re Barabasi nga ki emua ore sae ngaupe yo yeyui nga kasi eremuem ore ne sae ngaupe yo Jau nga mutuna nga nupe nga redure emauwe nga mongro nga mu akwapa aeramu nga afuakaramu nga re aeramu piratu nga paranupae nga nupe Pefutate judeuremu peye wuriarete nga ye imue ma peye yeupe Jau nga nupe aere nga iete nga upe Nani Parapas nga teki emuem imua ore Jau nga upe aeramu piratu nga jau nga nupe Marate yane yeyui nga rerekoi judeuremu peye wuriarete nga yama nga rerekoi Jau nga nupe Mukat nga upewarare nga pokutuka nga mukutat Jau nga wafukaita nga upe aeramu nga Mayate nga ngapo ayukama mumpe kai aete ye aiku Jau nga nupe aere nga fukayate aji mangau mukat kutat yeyui nga upewarare nga nupe Jau nga wayere emang futat wafukaita nga upe piratu nga apara maku iweramu mutuna nga ne aeramu nga para pasi nga muka maramu ne pawawi nga manau nga nupe
Yeyui nga yemi nga imopi guka ye faru nga nupe. Peye nga rewau nga mopika nga angware imputat pore kasi nga mupau ne nga mopi nire pe nga rewau nga muama upewarare aeremu nga peu te futat amanumu uama. Jo nga nupe. Nga mopi gire ye faru nga yeyui nga rewau nga re rosou piratu nga rogipe. Haere nga aputuna nga mayatukau nga re. Haere nga wuriara raitu piranga munepa ngawi. Haere nga yuape kangung muapuina nga kangurunamu. Iapo nga upe. Haeramu nga himonawi munepa nga kangapupe. Haere nga jau nga upe. Ane a judeu nga wuriara tea nga nupe. Ra ejepi. Awamu ereko. Wuriara teramu nakaparingu nun futat nga nupe. Jo nga yeyui nga upe. Nga rereko emo rereko. Haepupe nga kanga nupong ura iipu. Ono muna nga re. Haere nga wapuka benupu on nga robase. Nga muarupa me. Haere nga jo hayaupe. Tema judeu nga wuriara te nga re kisa. Jo nga hayaupe. Wuriara itu piranga nga vereko imunepa awamu. Wuriara akangunua nane nga vereko nu. Wuriara te pupetanenge nga arira e. Jo nga hayaupe nga rereko emo. Nga yaitanane nga nu. Nga rereko emare nga taitu piranga mosoka nga binu. Nga raitu munepa nga binu. Haere nga rerawau nga yukabipe. Nga yukabipe. Nga yukawa piara rupi nga simau nga robonson. Yuavi nga uakau awau amunawara tepe. Sirenibu pewara nga poromu. Simau ramu. Mukuin simau nga raura. Nga aresari nga rufu nga mimera nga simau nga raura. Simau nga resakabe ye faru nga jau nga upe. Upe mara erokwap nga upe. Jo nga upe. Haeramu nga yupiruka nga upe. Haeramu nga yeyui nga rerawau. Gogata yabipe. Nga ye engimu gogata ea. Ayakang era yabewara ea futat paramu. Nga rerawau emire nga muanga mondau. Wa upupe nga upe. Nomiamu. Mira yawa ngai manau wa pupe ngau penomiamu. Koa tukut ya urupe. Jo nga ngau penomiamu. Haere nga no tukuri. Haere nga juwa pupira upe warare. Haere nga itayu pu nga pokutuka upe warare. Haere nga pu mayu arimu ikutuka. Itayupu haere nga mafuama nga manau nga muama upe warare futat nga re koa futat nga imanau muama upe warare ipokutuka upe warare nga muamire nga rei tufera moyo oka yaupe ita iya bewara nga imomopoa upau nga rei tufera moyo okawamu. Saae yogo momora nan futa nga itai yabe bara momopori upa nga raitu fera moyo okawamu. Kwara wuru iramuete nga muama upe warare. Aere nga uyepa niare ikwasiari purera monau inunga ikutuka uware nga puterarimu. Koramu futat yudeu nga wuriarare tea. Ea nga hamu ikwasia uyepa niare rai. Haeramu nga imonau inunga uware nga puterarimu. Haeramu nga resakara nga yukavera kwapa. Nga reve nga munkuya nga muna uwa nga imonau imuama. Upe uwara mure muna uwa po ome nga yeyui nga muama. Umate yaneruarete nga kaarana kwasiaru kariera kwe.
ama etevera apoara puringa ami. Jau ngai kwasiaruka rakwe. Aeramu nga manawimu ama muna ewa po ame. Jari juwarete nga je nga beri muete futat. Nga pu hokwa mae nga yejui nga rerekoe mau nga kurapa nanenu. Andoreni po ye ere juwarete nga mongetawa retugi. Aereni po ye imu apura ara rupi imoburino. Ere rai. Aera muene e yua yupa upe waravi. Jo nga pu hokwa mae nga upe. Nga rerekoe mau. Maina na wari ara nga. Moisesi nga re mikwasiarera moramu yara nga. Mimera nga nane nga rerekoe mau upanu. Opoat nga yepi. Aere nga na yepuara uveri utari. Israel yuapurera mu yane uriara retea e i nga ae nga rea. Seasagiki aye nga rura nga yuva vei. Nga yup nga ruvamu siroviat nga yau vei. Jo nga yaupe. Nga puri mu ami purera nga muna ewa nga munane nga kurapanu. Para kwapa yeovepa. Uputuna yave futat. Uputuna iwamu. Kwara yerewamu tamenya vau vendo yesagamu nu. Kwara rendu rawe yejui nga wafukaita ye enimo futat. Eli lama sabachthani. Jau nga oye enimo nga eavera. Kiapitni maeramu te repoi yevi. Nga ea futat paramu nga fukaya. Aipo nga erenu para nga hamu jau. Eliazi nga venui. Jau nga yaupe. Nga puribara nga mu hunyana. Amune yuranu pu kaimanau imunepa wa nana pupe. Aere nga imanau yupia wara pefare imanau yejui nga upe. Nga remi puteramu. Aere nga iete esakara nga nupe. Tene jane nga resaki dakne. Tiesak Eliasi nga duda. Nga mosoga upe wadabi dakne jau. Jau nga nupe. Aere yejui nga wafukaita manumu. Aera mu futat janeru warete nga. Mangetawa mu yawa. Rawa pupe atai te otoroka poyo ogamu imutera rupi. Uwa te avi ve futa ua poyo ogamu wu. Nga manu namu yefaru nga uriari nga manu resaka. Upe wara rawa se nga ama yejui nga fukayamu. Aera mu nga yawa yupe. Aja futat pa nga kuiwa nga ra futara. Jo nga uama. Kuya mera nga mu upa mukui nga manu resakanu. Murera mari matarena. Ayipe ya erera sarumi. Ayipe ya erera mari. Poromu mari era ura nga juse nga. Tiago nga. Aipoa Tiago nga kunumiwa. Mimera nga manu resaka. Amu mera nga nete. Poromu kuya mera nga yejui nga reviria koma efera nga futat poromu. Gadireya iwu pupe nga rekoramu nga wau watau nga rupi. Nga poa mama apoare. Rakwe. Amu mera kuya mera nga upa nga manu resaka. Aipo nga nane ua nga rupi. Gadireya iwu abi. Jerusalem ipe nga oramu rei inu. Karua mu jose nga Arimateya pewara nga wau aparang tau piratu nga upe. Aputuna nga nupe oye emae nga paramu. Aere nga yejui nga rerobiari. Anureni po yejui nga oina wariaramu. Jane jau nga oye upe morabuke emar piara rupi. Nga yejui nga yukau ka rae. Aeramu jose nga wau. Yejui nga reumera emut ye. Jau piratu nga upe. Amanu yeyui nga ko. Nga riung mera torou inu nga itakwara pupe jau. Jau nga piratu nga upe. Morabuke emarupi yudeu nga noyotu mirakwe.
Marabeke ema piara rupi futat sitem nga yau. Yau jose nga ho yau pete futat. Haeramu nga piratu nga po yau pe ema futada wau. Jeyui nga reu mera renuina ngaupe. Amanu te ngara Yau piratu nga ngaupe. Amanu ako ngako nuu. Yau nga ngaupe. Ku kamisiete niponga manuira Yau piratu nga pore sagamu nga re. Haerawe nga yau yefaru nga wuriari ngaupe. Marani mete nga manuira Yau nga imame wau ka ngaupe. Kwara jerewamu ako nga manoiko. Yau nga ngaupe. Aipo yau pe yefaru nga wuriari nga ere nga yau juse ngaupe. Ere nga re rawau inu nga itakwara pupe. Yau nga ngaupe. Haerawe juse nga wau taitu fukumua. Yeyui nga reu mera wanawamu. Linu yawapa purera nga imua. Haeramu nga yeyui nga reu mera mosoka imua. Upe warabi. Nga reu mera wana. Aipo taitu pu. Haere nga reu mera mono inu nga itakwara pupe. Haere nga itapewu moyerepa imono imuina itakwara rawa putu mawamu. Kuya mera nga mua wau nga imono resaka. Mari matarena Marie aipoa Marie Jose nga ua. Mimera nga yeyui nga reu mera rupa resaka. Iko emavare kuya mera nga yanu kasinga muaira wau yeyui nga reu mera re. Eko bogi puramu. Mari matarena Sarumi Marie Poromu Tiago nga Mimera nga yanu kasinga amut erawau. Ku ema iware nga erawau yeyui nga rupa vipe. Habo nga yau. Amunya sipo ita ope ayui yane. Yau nga yau pe. Tubi uwe yue itaua. Haeramu nga poromu yawa yau pe. Habo nga hawa ema yakwe yupe itau resaka. Itakwara rawa putu mavera resaka. Tu oyepe ayuira Yau nga yau pe. Haerawe kuya mera nga wawa sau itakwara pupe. Peu nga huwagi pewara nga resaka. Kunumiu yabe. Nga raitiawa para singamu. Yeyui nga rupa vera. Yakwatawa katu nga wapuka. Nga resaka we. Kuya mera nga hoku yau nga vi. Haeramu nga yau nga nupe. Pekuye avi yavi. Yau nga nupe. Yeyui nga resaka te peyob. Nazare pe waranu maefera nga resaka te peyob. Upeu warere amanu maefera nga resaka te peyob. Yau wagi pewara nga kuya mera nga nupe. Aere nga nitubi au oferap ako nga ko. Pe ye yua nga rupa vera resak. Yau nga nupe. Haeramu nga wawesaka. Haeramu wagavi udma efera nga yau nga nupe nu. Pe ye wau imome wau Pedro nga upe. Amamumera nga demimu nga nupewe. Oferap nga avau Galileia uvu. Pe ne nune. Pe ute nipo nga pesak nu. Pe ye upe nga averimu. Ete futat nu. Pe ye ki nga upe. Yau nga nupe.